Quand on entend le mot Congo, on pense tout de suite aux deux pays africains qui se partagent une partie du fleuve du même nom, le Congo-Brazzaville et le Congo-Kinshasa. Il s'écrit avec un C et se prononce Congo. C'est la version européanisée du mot Congo qui lui s'écrit avec un K et se prononce Congo. Congo était le nom d'un important royaume fondé en 690 autour de l'embouchure de ce même fleuve. Il faut préciser que le mongo désigne le léopard. L'expression Congo a donc logiquement été utilisée par les peuples et les confréries liées à cet animal emblématique. Seulement, le Kikongo, la langue Congo, est ce qu'on appelle une proto-langue. C'est une langue très ancienne dont l'usage remonte probablement à 10 000 ans. Ainsi, avant d'être un nom propre, Congo était une expression avec son sens commun. Le concept Ngo se référait alors au cycle et à l'équilibre de la vie sur Terre, et il est assez logique que les anciens aient reconnu dans le léopard cette énergie. C'est un prédateur qui régule son écosystème et sa démographie et s'adapte aussi bien à la savane qu'à la forêt qu'aux montagnes enneigées. Précédé du concept Ko, qui reflète une injonction de tendre vers et de maintenir, le mot Congo renvoie à l'idée de chercher à maintenir l'équilibre de la vie sur Terre, qu'on pourrait traduire de façon très approximative et simplifiée par le mot écologie. Pour les anciens Africains, Congo n'était pas un pays, un peuple, un totem, une spiritualité, ni même une religion, mais un état d'être et d'agir pour atteindre et maintenir l'équilibre de la vie sur Terre. Pour les anciens Africains, le cheminement vers le Congo, le Dila Congo, nécessitait une attention et des efforts quotidiens de réajustement pour respecter l'esprit de la création.